Сиэн Чолбодук, адаҕалаах ат. Ким ханна хаһан көрбүтэй сылгы, көннөрү көлүүр ата көтөн иһэрин. Оттон бу дьиэ эргин от-мас тиэйэр, уу баһар, саалыр-буулур өҥнөөҕүн иһин андаатар диэн ааттаммыт ат барахсан көтөн иһэр. Кинини киһилэр бэртилиэт диэн ааттыыр олус тыастаах уонна туох эрэ сарадахтаахха дылынан кулахачытан көтөр көлөлөрүгэр уган көтүтэн иһэллэр. Хаарыан бэйэлээх дойдута сирэ, ыймахтаа ис диэбит курдук ыраас, сөрүүн уулаах Чуона үрэҕэ, минньигэстэн минньигэс оттоох, дьаргыл дьаралы сыттаах сыһыылара-хонуулара көссүөтүк, чуумпура мунчаарбыт күөллэрэ, күөгэйэ долгуйар күөх тыалара аллараа сайыһа аймана хааллылар. Бу кинини туох да буруйа, аньыыта-харата суох Айыы Дьөһөгөй оҕотун хаалыыр-буулуур ат сылгы барахсаны тоҕо, ханна илдьэллэрий? Бөөлүүн үрүлүйэр үрүҥ түүн барахсаҥҥа сыҥсыктааҕын сыһыытыгар бэркэ мэччийэн, һынньанан хоммута. Сарсыардааҥҥы сарыалы кытта Чуона үрэҕэр киирэн иҥсэлээхтик киллиргэппэккэ аргыый наҕыллык астына, амтаһыйан ыла-ыла уоскуйуор диэри уулаан тахсыбыта. Онтон олус сөбүлүүр сиригэр, Чөчүмэтин диэки аа-дьуо аһыы-аһыы баран испитэ баара. Күнүс урут кинини көлүнэ сылдьыбыт билэр киһитэ кэлбитигэр үгэһинэн дьаадьыйа сатаабатаҕа туран биэрбитэ. Киһитэ уһулар кэтэрдэн баран уруккутун курдук мэлдьи сылдьар сиригэр, дьиэтин күрүөтүгэр илдьэн баайбатаҕа, киһилэр мустар уонна дьикти иһэбинэн ханна эрэ көтөн барар сирдэригэр аҕалан, өрүү куугунуу турар улахан остоолбоҕо баайан кэбиспитэ. Онтон били бэртилиэттэрэ кэлэн сиргэ олорбута, ат эрэйдээҕи күүстэринэн далаһа устун сиэтэн уонна быһыта кымньыылаан үүрэн ол бэртэлиэттэригэр симэн кэбиспиттэрэ. Дьэ, онтон көтөн истэҕэ бу. Мөхсөр, утарсар кыаҕа суох. Атахтарын, төбөтүн аллараа тардан ииччэх-бааччах гына кэлгийбиттэрэ, элбэх халыҥ сис тыалары, үрэхтэри-күөллэри үрдүнэн көтөн аастылар. Ол туххары ат барахсан бэйэтин сылгылыы өйүнэн дойдута кэннигэр ыраах хаалбытын, күнэ хайа өттүгэр баарын барытын билэ испитэ. Ханна эрэ букатын билбэтэх, хаһан да көрбөтөх дойдутугар илдьэн түһэрдилэр. Били сиэтэн бэртэлиэккэ киллэрбит киһитэ аҕыйах дьиэлэргэ аҕалан үүнэн турар маска, тииккэ быһыылаах, баайан кэбистэ. Көрдөҕүнэ иһин эмиэ күөх оттоох, эмиэ да ойуурдаах эҥин курдук эрээри, тоҕо эрэ чуҥкук, курас. Чугас ханна эрэ уулаах быһыылаах. Кини сылгы буолан айыллан үөскээн баччатыгар диэри сылдьыбыт дойдутуттан букатын тосту туора атын дойду эбит. Күөнүн анныгар үүнэн турар аҕыйах күөх окко төҥкөйөн биирдэ эмэ уобан көрүөн сөп эбит даҕаны тоҕо эрэ санаата буолбата. Хөбүгэр тот курдук. Һубу хаҥардыы аҕай хабыалаабыт дойдутун отун амтана кэм да тылыгар биллэр. Оттон бу дойду ыта-ымара адьас атын. Халгына эмиэ атын, хайда эрэ хатархайга уонна таныытын кычыгылатыах айыылаах кытаанахха дылы. Бу маска хам бааллан турар. Күнү быһа турда. Киэһэрэн барда. Били илдьэ кэлбит иччитэ киһи кэлэн маһыттан үөрэн илдьэн күп-күөх оттоох ыраас кырдал сиргэ илин атаҕыттан баайан бэрт уһун быанан өттөөн кэбистэ. Ото ото күөх, хойуу эрээри амтана атын эбит. Биирдэ иккитэ кирдиэхтээн көрөн баран тохтоото, уулуох эбит. Чугас үрэх баар һибигитэ биллэр, Эрэйдэҕинэ сүүрүктээх үрэх быһыылаах, ол гынан баран кини чуонатыттан быдан кыра уонна хайаан да уута сымсах буолуохтаах. Испэтэҕин да иһин уу тыына биллэриттэн ону эрэйэр, билэр. Аччык хонуо дуо, син аһаабыта буолла. Төрүт астыммата. Аһыыр да баҕата суох. Онуоха эбии били көтөн кэлбит эбин тыаһа кулгааҕар баһын иһигэр баар курдук бэл сүрэҕэ һэлибириир, дэлби тыбыырыан, сөтөллүөн баҕарар. Манна кыырай халлаанынан били кулуннуу кистиир элиэ курдук көтөн кэлбитин санаан кэллэҕинэ ордук иэдэйэр, сатаан өйдөөбөт, устунан атаҕын анныгар сири эргийэрин тохтотуох курдук санаан хаһыйан табыйталаан көрөр, онтон эмиэ бары барыта оннун булар курдук. Дойдум туһа манан буолуохтаах диэн кэлбит сирин диэки хайыһан турунан кэбистэ. Дойдутугар билигин эмиэ үрүҥ түүн үрүлүйэн аҕай турдаҕа. Киһилэр чөчүмэ, сыҥсыктаах эҥин диэн ааттыыр, оттон кини бэйэтэ сылгылыы өйүнэн араартаан билэр сыһыыларыгар, күөллэрин кытыыларыгар билэр сылгылара астына, абырана аҕай сырыттахтара. Били ат сылгылары атыҥыраан, биэлэриттэн көҥөөн арҕастарын хадьырыйталыы сыһар арбаҕалыы сиэлэр атыыр обургу үөрдэрин үмүөрэн хайа эрэ күөл аҥаар өттүн баһылаан сырыттаҕа. Оттон кини андаатар диэн ааттаах ат муҥнаах бу турдаҕа. Аатын билбэтэ ордук. Өһүргэнэн хомойон иэдэйиэ этэ. Күөлгэ уулаары киирэн биирдэ эмэ ол андаатар диэннэрэ устан моройон эрэрин көрдөҕүнэ сиргэнэн хаһыҥырыы түһээт, күүскэ тыбыыр да тыбыыр буолара. Дьиҥэр, кини адьас дэҥҥэ көстөр саалыр буулук өҥнөөх сэдэх сылгы этэ эбээт. Ону ити киһилэр сиилээн, хоһулаан, ол туох эрэ абааһы андаатарга холуйдахтара үһү. Көннөрү бу эргин маннык өҥнөөх соҕотоҕун быһыытынан саалыр буулур диэн да ааттааталлар киһилэргэ бэйэлэригэр үчүгэй буолуох этэ. Сүрэ да бэрт, андаатары миинньэ сылдьабын, андаатары көлүнэбин эҥин дииллэрэ. Хойут да хаһан дуу уотан баран сиэхтэрэ турар дии, оччоҕо андаатары сиибит, андаатар һубайа, андаатар хаала, хаһата диирдиилэр аһаан-сиэн аамайданыах баҕайылара дуу, эчи үһүрүн. Хата ити үлүгэри хаалыыр буолур билбэт, этэргэ дылы түһээн да баттаппат. Ол кини дьоло. Бу туора иһиргэ кэлэн туоххаһыйа мунчааран муҥнана турар ат сылгы барахсаҥҥа. Ол түүнү быһа санаа-оноо бөҕөҕө түһэн, аһаабакка кэриэтэ бэс ыйынааҕы түүнү моҥоото. Күн тахсыыта ол эрээри идэтинэн иҥэрсийэ кистээн ылла. Күнэ даҕаны бүгүн атыннык таҕыста. Ыраах көстөр дьирбии былыт кэтэҕиттэн бэрт эрэйинэн ыадастан таҕыста уонна ойон дуомнаатар да син син биир саппаҕырбыт, хайдах эрэ хаарыыр, тахсыа уоҕун тахсыбыт курдук дьүһүннээх. Урут күн тахсаатын тула барыта сэргэхсийэрэ, уһуктара, уйгуурара, күөрэгэй ырыатынан күйгүөрэ түһэрэ. Бүгүн ол уох атын. Сотору илдьэ кэлбит иччитэ киһи һуулардаан илдьэ барда. Уулуу түһүөххэ баар эбит да, ону бу киһиэхэ туох диэн хайдах этиэ баарай, илдьэн били бэҕэһээҥҥи тиит маһыгар баайан кэбистэ. Ыаллар иһин бааллар эбит, тоҕо эрэ били урут дойдутугар киһилэр туой хайаларыгар баар ыттар эмиэ манна кэлбиттэр, бааллар, эмиэ тэһийбэттэр быһыылаах, уруккуларын курдук көнньүөрүччү соҕус үрбэттэр, аа-дьуо сылдьаллар. Биир эмэ ыт үрдэҕинэ даҕаны туох эрэ суланыы, абаккарыы иһиллэр. Оттон дьоннор сылгы өйдүүрүнэн киһилэр эмиэ олус чуумпулар, бэл кэри курулар. Кинини көрө-көрө тугу эрэ саҥараллар, аттыгар тохтоон ааһаллар. Андаатар муҥнаах эмиэ кэлбит диэн эрдэхтэрэ, дииллэр даҕаны быһыылаах. Чэ туох да диэтиннэр, көрдөҕүнэ бары бэйэ дьоно, эмиэ туой хайа киһилэрэ быһыылаахтар. Эмиэ били далахаччыйа кулахачыйбыт сэп көтөрүнэн көтөн кэлбиттэрэ буолуо. Киһилэрэ эмиэ ол хэбинэн күүстэринэн химэн аҕалбыттара чахчы. Ол иһин кинилэр эмиэ тэһийбэтэх, мунчаарбыт дьүһүннээхтэр. Бу андаатар диир аттарыгар адьас атылыы эбиттэр, онон ат сылгы ону өтө көрөн өйдөөн үөрдүһэ санаата. Онон ат сылгы ону өтө көрөн өйдөөн үөрдүһэ санаата. Маннык эрэйгэ тэбиллибит кини соҕотох эрэ буолбатаҕын эрэйдэ, биллэ, үйэтигэр аан маҥнай дириҥник киһилэрдии үөһэ тыынна, хараҕа ууланна, төбөтүн сиргэ анньан турда. Кэмниэ кэнэҕэс күнүс били иччитэ киһи кэллэ, андаатар диэн ааттаах саалыыр буулууру үрэххэ иһиэтэн киллэрэн уулатта. Үрэх чахчы кыра уонна дьара эбит. Ат утаппыт аҕай ат иҥсэлээхтик уруккутун курдук киллэргэччи уулуох эбит даҕаны, уоһун даҕайан омурдан көрөөт соһуйбуттуу өрө хончос гына түстэ. Амтаһыйда, туох эрэ урут билбэтэх туора амтана баар. Урут хайа да ууга, өрүскэ да, күөлгэ да билбэтэх амтана баар. Аһыы диэххэ аһыы буолбатах, һымсах диэҕи һымсах буолбатах, туох эрэ дьикти һылгы да, ынах да билбэтэх амтана биллэр. Бу турар киһи даҕаны урут билбэтэх, ханна да уһуох амтана буолуохтаах. Ата уутун атыҥыраан өрө кэҕиҥнээбитигэр киһи аҥата: «Ис, доҕоор, ис, атын уубут суох, мин атыҥырыыбын да иһэбин, хайыаҥ баарай» диэтэ. Ат испэккэ хаараан турда. Кырдьык бу туох амтанай? Арай биир эмэ куһаҕан үөн тимирин амтана маннык буоларга тыл тылыта да, ону син тулуйуллара. Оттон бу ууга дьикти, туора амтан эрэ буолбатах, туора ыарахан тыын баар. Тугун дьиктитэй? Ат сылгы буолан айыллан кэлээри төһөлөөх ууну истэтэй? Бу уу атын, айас атын. Ат утаппыта бэрдиттэн иһинигэр түһэн, иһэ түстэ да иһин биир атыҥыраата, дьигиһийэн ылла, эт-этэ барыта саласта. Ууну мээнэ табыйан көрдө да арай уу будулуйда, таас тыаһа тачырҕаата. Ханна эрэ чугас ыар тыыннаах иччи, туора күүс баарын курдук. Иччитэ киһи бэйэтэ туспа мучумааҥҥа түстэ. Туох үлүгэрэй бу, бэл сылгы атыҥырыыр. Бу кинилэр күүс өттүнэн көһөрүллэн кэлбит сирдэрин бэйэтинээҕэр атын аһынна. Аанньа аһаабакка, уулаабакка хайдах маннык көлө буолан туһалыай, олохтоох сылгы эрээри бэл кини улаханнык атыҥырыыр. Олус ырааҕа суохтан баара-суоҕа 30 эрэ көстөөх сиртэн кэлэн баран атыҥыраатаҕа тоҕо үрэй бу андаатар диэн ат. Оттон бу биһиги киһилэр, кэбирэх муҥнаахтарбыт үһү дуо, тулуйбат-тэһийбэт буоллубут дии манна аҕалыллан, сирбитин-дойдубутун таҥара дуу, абааһы дуу тугунан утуйда дуу, сылдьан эрэн бу киһилиин-сүөһүлүүн сүөм түстүбүт, харыс халбарыйдыбыт, күн туллара, күһэҥэ быстара диэн дьэ кэллэ дуу. Андаатар диэн аатын аны быраҕабыт, көннөрү сахалыы саалыр буулуур диибит, онон бүтэр. Саалыр буулууру бу киһиниэхэ чыҥха атын дойдуга ким тоҕо аҕалла? Итини сылгылыы өйүнэн хайдах да тобулбата. Арай киһилэр эмиэ кини дойдутуттан манна кэлбиттэрэ чахчы диэн эрэнэр. Тоҕо буолуой? Оттон үлэлэтээри аҕаллылар ини. Үлэлэттиннэр ээ, үлэни баҕас үлэлээбит аҕай сылгы, онтон баҕас толлубат. Арай дойдута барахсантан күүстэринэн араарбыттара баар куһаҕана, кыһыыта, абата. Үлэлэтэллэр, тугунан манныгынан билэ өйдүү сатаабат. Ыҥыырдыыллар, хомуут кэтэрдэллэр, дуҕалаах эҥин быһыылаах да саалыр буулуур санаата дойдута эрэ. Үлэтин холобур хомуут кэттэҕинэ ыараханынан, чэпчэкитинэн эрэ араарар. Мас тиэйэллэр эрэ, уу баһаллар эрэ киниэхэ иһин биир. Өрүү дойдум бу туһунан баар диэн өйдүүр-саныыр эрэ дьулҕана. Тугу да үлэлэттиннэр. Биирдэ эмэ мүччү туттардар дойдум туһа манан диэн түһүнэн кэбиһиэх этэ. Өттөөн баайан аһаталлар, ардыгар адаҕа кэтэрдэллэр, атаҕын баайаллар. Балартан адаҕата арыый ордук эбит да, ыраах барарга ыарахан буолсу. Сөҕө саныыра диэн баар. Ити киһилэр эмиэ тэһийбэт-тулуйбат эрээрилэр мантан тоҕо дойдуларыгар барбаттарый? Кинилэри ким да өттөөбөт, атахтарын баайбат, адаҕа кэтэрдибэт. Оччоҕо тоҕо сөбүлүүр аҕай төрөөбүт төрүт сирдэрин диэки сүүрэн хаалбаттарый? Ону олус диэн сөҕөр эрэ. Кини адаҕата суоҕа буоллар, төһө эрэ сүүрэн хаалар этэ дойдутун диэки туһулаан, эбэтэр ити киһилэр туох эрэ атын адаҕалаахтара дуу. Ону тоҕо көрбөтүй, бу саалыыр буолуур, кини хараҕар көстүбэт ыарахан адаҕа киһи адаҕата баар буолара дуу. Дьикти да эбит, акка адаҕа кэтэрдэр киһилэр бэйэлэрэ эмиэ адаҕалаах буолаллара диэн. Саалыр буолууру адаҕалаан ыытар буолбуттара хас да хонно. Үөрэннэ, хаамар, сыҕарыйар, мантан тэйэ түһэр сөп эбит. Онон лаппа ыраатар эҥин буолан барда, мэлдьи биир хайысханан дойдутун диэки барар буолан, киһилэр кэбэҕэстик булан илдьэ бараллар. Оо, адаҕата майыра суох биирдэ эмэ босхолоннор төһөлөөх түргэнник сүүрүө этэй дойдутун диэки, киһилэргэ оччоҕо ситтэрэн да бэрт. Бэйэлэрэ олордуннар ээ, мантан барыахтарын баҕарбат гына баайтарбыт, адаҕаламмыт буоллахтарына. Оттон кини Син биир дойдутугар барыаҕа, адаҕалаах да буоллун, син биир барыаҕа, бүгүн буолбатаҕына сарсын дуу, хаһан дуу. Саалыр буулур улам ыраата, бу куһаҕан ыар тыынынан илгийэр сиртэн тэйэ сатыыра күүһүрдэ. Бу бүгүн били уулатар үрэхтэрин таастаах оломунан туораан таҕыста. Онтон сотору улахан үрэххэ кэллэ, ону уҥуордуон салынна, Дойдутугар эрдэҕинэ маннааҕар улахан үрэҕи харбаан тахсан уҥуор Дьэлиҥдэ диэн ааттыыр үрэхтэрин тардыытынан олус минньигэс оттоох сирдэринэн бэркэ мэччийэр буолара. Мэччийэн сөп буоллаҕына киһилэр ону кытта ынах сүөһүлэр, сылгылар баар сирдэригэр тардыһара, оччоҕо киһилэр Моҥус диэн ааттыыр ньолбуһах кыра сыһыылаах сирдэригэр кэлэрэ. Кумаар үгэннээн турар кэмигэр буруо таһааран абырыыллара, Онно ынахтыын, сылгылыын мусталлара. Арай хахсаҥалыы сиэлэр аҕа баһылыктаах үөр сылгы онно чугаһаабат этэ. Чугаһаабаттар ордук. Ол атыырдара аттары, ат сылгылары ордук эдэр тыйдары оноҕостору сөбүлээбэт, биэлэриттэн көҥөнөннөр да саалыыр буулуур онно кыһаммат. Биэлэри кытта бодоруһан көрбөтөх уола, арай биирдэ эмэ нуктуу туран санаан ылара. Бу улахан үрэх Улахан Ботуобуйа диэн аламааһынан аатырар үрэх буоларын сылгы өйө арааран билбэт. Көрдөҕүнэ бэрт үчүгэй үрэх эбит да, уута иһин биир эмиэ ыар тыынынан аҥалыйар тосту туора амтаннаах эбит быһата, Дьөһөгөй Айыы оҕото сылгы аһылыгар сөбө суох, адьас атын. Онон ууну кыйа бардар баран истэ, бастаан таастаах кытылга адаҕата лаһыйар тыаһын сөбүлээминэ, үөһэ тахсан ыраас сирдэринэн талан бардар баран истэ. Оо, сүүрэн туос бөтөрөҥүнэн түстэр төһөлөөх барыа этэй дойдутун диэки, ону баара бу хара кырыыстаах ыарахан адаҕа. Иччитэ киһи атын көрдөөн улахан Ботуобуйаҕа түһэр үрэх төрдүгэр кэллэ да, атын суолун булбата. Били кыра таас үрэҕи оломунан туораабыт суолун булан көрүмүнэ, бу улахан үрэххэ кэлэн турдаҕа. Кини санаатыгар бачча ыраах адаҕалаах ат кэлиэ суохтаах курдук. Ханна эрэ эрдэ туораан ойуурга эҥин кииртин көрбөтөх буолуохтаах. Күнү суола хайыр тааска кэлэн аанньа көстүбэт буолла уонна күнүн аайы сылдьар сирэ онон суол хаһааҥҥыта биллибэт да курдук. Инньэ гынан иччитэ төһө да чугас эргининэн уһата-туора сылдьан хас даҕаны күнү быһа эрэйдэннэр атын булбата. Таас үрэх диэн ааттаммыт аҕыйах ыал баар сирэ көлүнэр эрэ соҕотох көлөлөрүттэн мэлийдилэр. Онто да суох чуҥкук, Куру-дьими олохтоох дьон кыһалҕаҕа ыллардылар. Ыраатыа суохтааҕа баҕас биллэр суол диэн булгуччу бигэргэтэн хас да буолан хайдыһан көрдөөн, чугас эргин сири быраатылар, адаҕата уһуллан ыраах сиргэ баран састаҕа диэн буолла да, адаҕаны оҥорбут киһи үөл тиит киилинэн оҥорбутум, хайдах даҕаны хайдах эҥин уһуллуо суохтаах диэн өһүргэнэ соҕус сөҥөдүйэн булгуччу этэн кэбистэ. Ол да буоллар көрдүүр дьон сэмээр адаҕа сытара буолуо диэн сирийэн көрө сатыы сырыттылар. Өр көрдөөн сөп буолан бары биир түмүккэ кэллилэр. Андаатар ол киил маһынан оҥоһуллубут ыарахан адаҕаны соһон олус ырааппат, онон ол адаҕата боҕуу буолан харбыыбын диэн ууга түстэҕэ. Ону дьэ аны булбаккын диэтилэр. Дойдулуубун диэн ууга былдьаннаҕа диэбиттэрин били илдьэ кэлбит иччитэ киһи ол биһиги андаатар ол эһиги андаатаргыт үөрэхтээх эҥин киһи үһү дуо бэртэлиэтинэн иирэ сыһыар диэри куттанан кэлбит сүөһү хантан билэр дойдута хайа туһунан баарын диэн саба саҥарда. Чоччоҕо адаҕата сулбуруйбут диэн чап гыннаран биир эдэр уол били адаҕаны оҥорбут киһиттэн кытаанахтык кынчарылынна. Киһилэр бэйэлэрэ даҕаны киҥнэрэ-наардара холлон сылдьар буоланнар ордук ордуос майгыламмыттар, бу били саалыыр булус саныырынан көстүбэт адаҕаламмыт киһилэр муҥнаахтар. Онон андаатар диэн аттарын суоҕунан эбэтэр өлбүтүнэн аахтылар, илдьэ кэлбит иччитэ ааттаах киһиэхэ сирэй эппиэти үһүктэрэргэ диэн буолла, аах оҥорон туой хайаҕа эһэбиэккэ, халамтаҕа тиэрдиэхтээх үһүлэр. Судаарыстыба баайын куһаҕаннык көрөн сүтэрбит иччитэ киһи кимнээҕэр да улахан эрэйгэ түстэ. Андаатар муҥнаах хаарыан һылгы хотоку бэйэлээх ымнаҕаһа, чычааһа эҥин диэн аһыйааччылар да баар буоллулар. Болдьоон туран бу үлэ саҕана окко киирэр кэмҥэ көлөтө суох гынныгыт диэн хүҥэдийэр салалта киһитэ били адаҕаны оҥорбут киһи. Оттон саалыыр буулуур аа-дьуо да буоллар айаннаабыта хас да хонно. Биир, икки да диэн аахпатар хас да хоммутун киһилэр аны кинини булбаттарын, дойдутун диэки сөпкө баран иһэрин билэр. Арай бу адаҕа. Абалаах да адаҕа. Ууга киирдэҕинэ адаҕата аллараа тардыбатын, төттөрү дагдайан биэрэрин бэлиэр билэ сылдьар, үрэҕи батан маннык бара турара сатаммат, дойдутун туһуттан туораан халыйарыгар тиийииһи. Бүгүн дуу, сарсын дуу бу үрэҕин күн арҕаалыыр өттүгэр таҕыстаҕына сатанар, харбыахтаах. Олон баара биллибэт курдук, адаҕата уһуоҕар маннааҕар буолуоҕу харбыыра, ону баара бу адаҕа. Киһилэр кинини аны булбаттар. Бу сарсыарда били далаҕаччыйа кулахаччыйардаах көтөр сэп кини үрдүнэн ааста да киниэхэ кыһамматылар. Арай ол сэп кини дойдутун диэки көтө турбутун сайыһа хаалла. Илдьэ барбаттар. Кэбиис, киһилэр илиилэригэр киирэн биэрбэт ордук. Аны били таастаах үрэҕэр төттөрү илдьиэхтэрэ. Һуох, аны наар үрэх сүүрүгүн хоту хардыы да сири барыа суохтаах. Манан туоруохтаах. Күн арҕаалаан турар. Һубу манан, ити күн диэки дойдута баарын һылгылыы өйүнэн Дьөһөгөй Айыы биэрбит өйүнэн билэр. Онон булгуччутук хананан ууга киирдэ, билиҥҥитэ чычаас эбит, кэһэн истэ, арай адаҕата эрэйдииһи. Ууга дагдайар, сүүрүк хоту тардыах курдук, хайа уҥуоргу кытыла бу турар курдук дии, манан Кэһиллэр олом эбитэ дуу, суох эмискэ дириҥээтэ харбыыр курдук буолла, адаҕата уҥа-хаҥас охсуллаҥныыр, үөһэ тахса сатыыр дагдайда, суох тимири, тимири оһуох, харса суох харбыырдыы күүскэ хамсанна. Үс атаҕынан күүскэ харбаата, адаҕалаах атаҕа Онуоха бэринэр курдук устуһан иһэр, кыратык көмөлөһөр быһыыта. Эмискэ үс атаҕынан сиргэ үктэннэ. Харса суох кытылга дьулуста. Бүттэ. Кытылга үктэннэ, уоскуйан тура түстэ, үрдүгэ суох сырыынньа сиринэн тахсыбыт эбит, онон үөһэ таҕыста уонна үрэхтээх аа-дьуо үрэхтэн аа-дьуо тэйэ хаама турда. Аатырбыт сураҕырбыт аламаас таастаах улахан ботуобуйаны ыраах айаҥҥа туруммут адаҕалаах ат аара хааллардаҕа ити. Үрэҕи сөпкө туораата эрэ суох, баҕар олом элбэҕэ да буолуо, ону таба тайаммакка адаҕалаах ат барахсан атын һиринэн туораабыт да буоллун, туораата, онон бүтэр. Биир моһолу адаҕалаах ат аара хаалларда. Мантан инньэ кинини элбэх моһол, уһун эрэйдээх уол күүтэр. Хаалыыр буулуур ону биллэр да халлар, хаарыыр санаата суох. Иннигэр һылгы буолан күн анныгар айыллыбыт һыттаах оттоох сыһыылара-хонуулара, утаҕын ханнарар уулаах үрүйэлэрэ, үрэхтэрэ, күөллэрэ күүтэллэр. Тус арҕааны тутуһан бардар баран истэ. Хаатар кэнники күннэргэ наар ардаан, киһилэр этэллэринэн уһун лааҕы өһүөн хордоотох үһү. Ол аайы адаҕата эбии ыараан иһэр. Ол иһин улаханнык сир өппөт, бэрт бытааннык сыҕарыйар эрэ курдук. Сотору-сотору кэлэр обоччо бадарааннар кыайан туоратыа суох курдук химилэхтэр, адаар лааҥкы һис тыалар, дабайыылаах түһүүлээх ыырдар, үрдүк арҕастар, адаҕалаах ат сэниэтин иһэн эрэллэр. Һылайда, быста һылайда. Дьөһөгөй оҕото өй булунан уоскуйда, онон һынньана-һынньана һир ылан иһэргэ быһаарынна. Сөбүлээбит оттоох, уулаах иһэригэр налыйан күүс ылар идэлэннэ, харса суох иннин эрэ диэки дьулуһарын арыый тохтото быһыытыйда. Сир-дойду күһүнүгэр барбыт, ойуур тыа онон-манан саһарыктайан эрэр, адаҕалаах хаалыыр буолуур син иннин диэки барар курдук да дойдутун уххана кэлэн биэрбэтэ. Бардаҕын ахсын эбии ыраатан биэрэр дуу, хайа үлүгэр дуу. Аһылыга да амтана сүтэн эрэр. Курдурҕаччы кэһиллэр кур лаҥхалаах сирдэр олус хойуутук кэлэллэр, аны түүнүгэр улам-улам боруорсуйан устунан хараҥарар буолла. Биир оннук түүн бөрө Һылгы аймах кыр өстөөҕө, чугас баар һибигитэ билиннэ. Ат муҥнаах хуос бэриннэҕэ буолан хаһыҥырыы-хаһыҥырыы тыбыырбахтаан ылар, онтон атын көмүскэнэрэ суох курдук. Тоҕо хаба түспэтий, арҕаһын дуу, моонньун дуу хадьырыйбатый, хаатыр ойууру хойуута да бэрт, хантан баҕарар түһүүһү, өлүүттэн көмүскэниэ хаатыр табыйа сатаан көрүө да суох курдук. Ол иһин эмискэ кыра таастаах үрэх кылыгырыы сытарыгар түһэн кэллэ. Кытылы батан хайыр тааһы кэһэн истэ. Адаҕатын тыаһа тааска охсуллан таһырҕаан, лаһырҕаан сүрдээх, хайдах эрэ куттаммыт акка доҕор аргыс буолар курдук. Бөрө даҕаны эмиэ аан ийэ айылҕа оҕото буоллаҕа дии, кини даҕаны аһаары олорор олороору аһыыр, онон кини эмиэ биир туспа мучумааҥҥа түстэ. Һылгы этэ киниэхэ ас бөҕө буоллаҕа дии. Бачча түҥ һис тыаҕа бу хантан баар буолбут һылгыный? Бу дьол тосхойдоҕун көр, бу эргин быйыл куобах да баара биллибэт. Бу аска тиистэҕин көр. Ол эрээри көрөөт да һылгы үрдүгэр түспэтэ. Урут һылгыны тарпыт аҕай кырдьаҕас бөрө быһырыыга саараата, ити һылгыны атыҥыраата, Ити үлүгэр атаҕар тугу илдьэ сылдьарый? Онто лиһигирээн түһэн ыарахана да бэрт быһыылаах, баҕар ити сылгы итинтинэн охсоору, табыйаары дуу оҥосторо буолуо. Баччатыгар диэри урут адаҕалаах аты көрбөтөх буолан олус дьиктиргии, һалла даҕаны санаата, үрэххэ киирэн ат хоруйан соҕуһурҕанан илдьэ сылдьар тугун эрэ күүскэ тыаһатар быһыылаах. Таһырҕаан-лаһырҕаан түһэн сүрдээх тыас. Бөрө аччыга бэрдиттэн куттанар, дьиксинэр санаатын иҥсэтэ баһыйан, хорунан-хорунан һылгыга хаба түстэ. Һылгы барахсан эргиллэ охсон өрө хололоото, адаҕалаах атаҕынан кытта табыйардыы тутунна, адаҕата улахана тааска түһүөлүү тыаһа саллыыта бэрт эбит. Бөрө төбөтүн ат адаҕатыгар туйаҕар таптара аһыста. Ити илдьэ сылдьар ыарахан көтөрүнэн таарыйбыта буоллар букатын бүтэриэх эбит. Тааһы табыйбыт тыаһа сүрэ бэрдэ, ат барахсан кутталыттан адаҕалааҕын да умнан хайыр таас кэмээнэ лаһыччахтаата, хаһыҥырыы-хаһыҥырыы тааһы табый да табый буолла. Киниэхэ да өлөр куттал суоһаан, баарынан-суоҕунан тутунна. Хантан ылбыт уоҕа-күүһэ буолла, кистииртэн атын часкыйар, орулуур икки ардынан саҥа таһаарбытыттан бэйэтэ да соһуйда. Бөрө муҥур уһугар тиийэн бачча аһыы куоттаран эрэриттэн абатыйан өссө биирдэ чугаһаан көрдө. Хаалыр-буулуур бары күүһүн, кыаҕын мунньан өстөөҕүн кытта бүтэһигин киирсэрдии өрө хололоото, атын саҥаны таһаарда, харса суох мөҕүстэ, хайыр тааһы табыйталаата. Бөрө көрбөтөҕүн көрөн, истибэтэҕин истибэтэх хаҥатын ынырык тыаһын истэн чаҕырыйда, чугуутаата. Кулгааҕын ньылатан, кутуругун кумутан ойууру былдьаста. Ат кэм да өрүтэ турталыырын, адаҕалаах атаҕынан кытта тааһы табыйарын, ынырыктык саҥа таһаарарын уураппата ордук тэбэн истэ. Өлөр күнэ тирээн тиһэх мөхсүүтүн мөхсөр курдук буолла. Бөрө ырааттар ыраатан ити алдьархайы истибэт буолла. Хаалыр-буулур кэмниэ кэнэҕэс чуумпурда, өйүн-төйүн булунна. Тыыннаах эбит. Арай хаһан да тириппэтэҕин тириппит, уҥуоҕа халыр босхо барбыт. Уоскуйа быһыытыйда, чугаһынан бөрө уһуоҕун биллэ. Адаҕата эбии ыараабыт. Абааһы көрөн да аны хайыай, кырыыстаах адаҕа муҥнаата. Дьиҥэр өлүүттэн ити адаҕата быыһаабытын билэрэ буоллар иһин биир адаҕа аата адаҕа сөбүлүө суох, абааһы көрөрө ааһыа суох этэ. Һубу һибилигин аҕай хаалыр-буулур эбэтэр андаатар дэтэн һиргэ һылгы буолан айыллыбыт тыынар тыыннааҕа айыы оҕотун өлөр өлүү улуу көтөр ыар тыына суоһаан ааста, былаҕайыгар былдьыы ыһыста, һур бөрө буолан кэлэн тырыта-хайыта тыытан сэймэктээн иһиэри хоруна сырытта, хата хайдах эрэ бүтүн хаалла. Өлөр өлүү көтөр Кини да буоллар эмиэ биһиги киһилэр курдук өс киирбэх буолардаах эбит. Ити киниэхэ дьиҥэ көмөлөһүөхтээх эрэ адаҕаттан саараан салла куттанан кутуругун кумуттаҕын. Ат сылгы ыйыллыбыт ыйааҕа туола илигэ дуу, баҕар. Онуоха-маныаха диэри тыыннаах хаалла. Ол эрээри сылгы ыйааҕа хайдаҕын, дьиҥэр, бары баар харамайдар курдук өлөөрү, сотору кэминэн суох буолаары төрөөбүтүн билэр. Бу бүгүн буола сыспыт алдьархай кини ыйааҕа буолбатах эбит. Төһө даҕаны сылгы ити икки кэлин атахтарыгар тура сылдьар киһи диэн харамайдартан лаппа кылгас үйэлээҕин биллэр да, кини субу суох буолара сатамматын эмиэ билэр. Хайаан да дойдутугар, кулунчук буолан тура төрөөбүт сиригэр, субу сотору кырыа кыһын кэлиэн иннинэ тиийиэхтээҕин эрэ билэр. Ону туох да туора күүс тутуо, тохтотуо суохтаах. Аан бастаан ити тахсан эрэр күнү көрбүтүнэн аккыраҥ бэйэтэ атаҕар тура түһэригэр кини кулунчук, ат кулун этэ. Онтон улаатан убаһа, онтон тый, онтон сотору хоноҕос сылгы буолан тыынан тыбыыран испитэ баара. Хаһан эбитин бу диэн билбэт, арҕаһынан оонньоон, күөнүнэн күөнтээн, көҥүл көтө дайа сылдьыах курдук сананан эрдэҕинэ, арай ат буолбутун эрэ өйдүүр. Киһилэр обургулар тутан-хабан хомууттаан, ыҥыырдаан, үүн кэтэрдэн нэс бор ат оҥорбуттара. Бу да кэтэ сылдьара адаҕата кинилэр киэннэрэ. Ол эрээри киһилэр эмиэ адаҕалаахтар эбэһэт. Ити кинилэргэ, киһилэргэ ким адаҕа кэтэрдэр бэйэккэтэй? Киһилэр ону тоҕо кэтэллэрий? Хаалыр буулур уоскуйда, үрэххэ киирэн уулаата, олус астынна, сөбүлээтэ. Тугуй бу, букатын дойдутун уутун курдук уу дии. Астына уулаан, аны үөһэ кырдалга тахсан күөх оту булан хабыалыы түстэ, ото олус минньигэс. Оҕо кулун эрдэҕиттэн астына аһаабыт отун амтана баар. Тугуй, дойдута чугаһаатаҕа дуу? Арҕаалаан эрэр күн аннын диэки аһыы-аһыы аргыый аҕай сыҕарыйан истэ. Хас да күн, түүн сыҕарыйдар сыҕарыйан истэ, сотору-сотору кэлэр улахан бадарааннары, адаар-быдаар ойуурдары сороҕун уҥуордуу, сороҕун эргийэ тумна сатыырыгар күнэ онно баранар. Онон улаханнык баҕатын хоту көнөтүк, лаппа сир ылардык сыҕарыйан испэт, оттон дойдута чугаһаатар чугаһаан иһэрин билэр, өтө сэрэйэр. Ол эрээри адаҕалаах акка билигин даҕаны дойдута ырааҕын, хуола кэм да эрэйдээҕин эмиэ билэр. Биир сарсыарда өйдөөбүтэ кинини абыраары хоруйан батыһан ойоҕолуу сүүрдэ сытар үрүйэ баар эбит. Эбэтэр бу үчүгэй уулаах, оттоох үрүйэни баҕар үөрбүттүү сүүрүгүрэн кылбачыйар үрүйэни бэйэтэ батыһан иһэрэ дуу, уулаан астынна аҕай, онтон туох эрэ атын кыыл дуу, туора күүс дуу суоһуурун биллэ, дьигиһийэн ылаат өрө хончос гына түстэ, эрдэттэн дьиксинэн хаһыҥыраата, онтон үрүйэни кыйа барардыы туттан иһэн уҥуоргу кытыл ойуурунан аарыма хара эһэ илэ бэйэтинэн элэс гына ааспытын көрдө эрээри, тоҕо эрэ олус куттаммата, көннөрү Тыбыырбахтаан ылаат, кытыл диэки дьаадьыйа хааман адаҕатын тыаһа лиһигирии турда. Эһэ даҕаны эйэ дэмнээхтик тутунна. Часкыйбата, баппаҕайынан иһири таһыйбата, көннөрү кыратык киһи киһирэйэн ылар саҥата иһиллэр. Ити аата мин бэйэм ыырбынан сылдьабын, эн эмиэ бэйэҥ суолгунан бар диэн буоларын һылгы һылгылыы өйүнэн биллэ. Онон хаалыр-буулур холкутук үрүйэ кытылын үрдүк хааһыгар тахсан тэйэ хаамта. Эһэ баччаҕа бэйэтэ сотору арҕахха кыстыы киирээри иһин-үөһүн ыраастыыр кыһалҕатыгар сылдьар. Сугуннаан эрэ иһиир, билигин эти эти сиирэ сатамматын билэр, айылҕаҕа айыллыбыт айылгытын сиэрин булгуччу тутуһар. Сылгы үрүйэ хаҥас кытылынан аа-дьуо бара турда, эһэ кырдьаҕас олус хойуу сугуннаах сиргэ абырана сылдьар. Сылгы туһунан умнан кэбистэ. Кыстык тэрээһинин кыһалҕатын кини эмиэ билэн эрдэҕэ. Һылгы даҕаны эһэни эмиэ умунна, арай били адьырҕа абааһыны хур бөрөнү санаан ылар. Ол обургу хаһан баҕарар, хантан баҕарар эмискэ баар буола түһүөн сөп этэ да, хата, биллибэтэ. Кинини охсоору инники табыйар атаҕар туох эрэ ыараханын иилинэ сылдьар сылгыттан дьаадьыйан биэрэр ордук диэтэҕэ. Хаалыр-буулуур айана адьас бытаарда. Адаҕата эбии ыараан иһэр, биир сарсыарда баччаҕа букатын чээл күөх оттоох кыра хонууга киирэн кэллэ, соһуйда, хайдах эрэ урут билэр сирин курдук эрээри атын эбит. Киһилэр бааллара биллэр. Ол уҥуоргу кэрии кэтэҕэр тугу эрэ гыналлар, хаҥаларын дуораана иһиллэр, Киһилэргэ көстүбэт сөп. Онон төттөрү ойуурга киирдэ эрээри, ити чээл күөх оту хабыалыы түһүөн санаата батарбата. Арыы талаҕы сирэйдэнэн киирэн аһыы түстэ, адьас кини дойдутун отун амтана. Оттон ити кинилэр хантан кэллилэр? Баҕар, били бэртэлиэтинэн тиийбит сириттэн буолаайаллар, оччоҕо кинини тутан төттөрү илдьиэхтэрин сөп. Онон аһыы түһээт бу олус үчүгэй хонуу сири ойуурунан эргийэн муҥнанан эмиэ айанын салгыырыгар тиийэр. Күһүҥҥү кэнчээри чээл күөх ото кэннигэр хаалла. Сайын бүтэн лаппа күһүнүгэр барда. Бэл сарсыарда кырыа хаһыҥынан бүрүллэр сыһыы хонуу ото оннооҕор тула нөмүрүччү үүммүт ойуур тыа мастара. Күнүһүгэр тула Ойуур бүтүннүү кыһыл көмүһүнэн көрөн күҥҥэ күлүмүрдүү түһэр. Дьиҥэр, көҥүл сылдьар, адаҕата суох сылгыга хөрүүнэ, үөнэ-күрдьэҕэтэ суоҕа үтүөкэн да кэм буоллаҕа. Ону баара бу кырыыстаах адаҕа. Дойдутугар, дьонугар-сэргэтигэр тиийдэр адаҕатын устуо этилэр. Абыраныа да этэ. Арай ол күрээбит сиригэр эмиэ били далхаччыйа кулахачыйбыт сэптэригэр уган төттөрү илдьибэтэллэр. Хаалыр-буулур барахсан күүһэ-күдэҕэ өһүллэн букатын быстан эрэр, ону дойдута чугаһаабыта күүс-күдэх эбэр. Дойду сир ахтылҕана олус күүстээх, абылыыр, угуйар умсулҕаннаах, ардыгар эти-хааны алдьатар, амньыратар кыахтааҕа эбитин быйыл саҥа билбит курдук. Урут сөбүлүүр аҕай сиригэр-уотугар киһилэр чөчүмэ, сыҥсыктаах, дьэлиҥдэ, моҕус эҥин диэн ааттыыр сирдэригэр талбытынан дьаарбайар эрдэҕинэ итини билбэт этэ. Оо, оччолорго дьоллоох да эбит, арай бу өйдөөтөҕүнэ тоҕо эрэ киһилэрэ кэрэхсиир аҕай сирдэригэр Туой Хайа оройугар биирдэ да тахса сылдьыбатах эбит. Билигин тиийдэр эрэ булгуччу онно тахсыаҕа, тулалыыр сирин-дойдутун дуоһуйа астына дуулуоҕа уонна ис-иһиттэн иэйэн, эдэркээн убаһа дуу, хоноҕос дуу эрдэҕинээҕитин курдук дьырылаччы кистиэҕэ. Хаалыыр-буулур улахан эрэйинэн да буоллар, син иннин диэки сыҕарыйан хааман иһэр курдук. Сорох-сороҕор үдүк-бадык өйдөтөлөөн ылар, түүнүн хөрүүнүнэн уонна хараҥатынан билэр, күнүһүн кэм сэргэхсийэр. Ол эрээри үксүн күһүҥҥү лааҕы өһүөн самыыр салгытыар диэри түһэр буолан, түүнүн-күнүһүн соччо араарбат да курдук буолуталаан ылар. Биирдэ өйдөөбүтэ олус ыраас, чаҕылхай күн көрөр күөх кэнчээрилээх, кэбиһиилээх оттордоох киэҥ сыһыыга кэлэн турар эбит. Билэр сирэ буолуон сөп даҕаны, кини һубу диэн өйдөөбөт. Аччык аҕай эбит даҕаны аһыах санаата тоҕо эрэ кэлбэт. Тохтоон туран эрэн нуктуур дуу, утуйар дуу быһыылаах. Онтон бу күөх оттоох күннээх сыһыыга сытан сыламныан баҕарда, сытта. Бастаан ынахтыы, онтон ойоҕоһунан. Тиэлиэн ылыах эбит даҕаны, тоҕо эрэ сатаммат, күүһэ эстэн кыаммат дуу, эбэтэр били адаҕатын атаҕа кыайан көтөхпөт дуу. Олус да сыламнаах сылаас күн эбит бу бүгүн, саалыр-буулур эбэтэр туой хайа андаатар диэн ата маннык угуттуур сылаас сыламнаах сыһыыга сылдьан мэччийбэтэҕэ, холко күөх кырсыгар күөлэһийэ тиэлийбэтэҕэ ырааппыт да эбит. Хайдах хайдаҕый? Дьиэтигэр, дьонугар, сэргэтигэр һылгы буолан айыллыбыт ыйаахтаах эригэр тиийэн кэлбит буолбаат? Ол кээһиилээх оттор көстөллөр, үстүү мас күрүөлээхтэр. Чугас ынахтар наҕыл баҕайытык аһыы сылдьаллар, сорохторо тотон тэбинэ кэбинэ сыталлар, өрүү киһи баар сиригэр эрэ баар буолар тураахтар көстөллөр, үөрдээбиттэр, эчи истиэххэ саҥалар үчүгэйиин, сайан киирэр сааскы ырыаны ыллыыр курдуктар. Ханна эрэ элиэ дуу, кулун дуу кистээн дьырылатар, киһилэр кэпсэтэллэрэ иһиллэр, кини билэр киһилэрэ. Сыҥсыктаахха хайылыыр Микки оҕонньор хаҥата эмиэ баарга дылы, били ньолбуһах алаастан Чуонаҕа киирэргэ баар пиэрмэ кыргыттара туохтан эрэ көтөҕүллэ үөрбүттэр, ырыалара һубу чугас эйээрэрэ иһиллэр. Оҕо хаҥата эймэнэн олорор. «Андаатар, андаатар кэлбит» дэһэллэр, ону сылгы чахчы арааран истэр эбит. Аатын истэн үөрэр, арыы иҥэрсийэ кистиир, онтуттан үөрэр, Адаҕата суох устубуттар, чэпчэкитик дугунан эгэйэ иһиэлэр, Чуонаҕа киирэн уулуур. Эт-этэ бүтүннүү дьып-дьырылас буолар, омуннура үөрэн адаҕата суох атаҕынан хайыр тааһы табыйан тачыгыратар, онтон устунан кытыл буор сыырын өрө сүүрэн, туой хайа туртайан көстөр оройугар туос бөтөрүгүнэн өрө дабайан тахсар, онно оҕотох аарыма бэс ыардык дьиппиэрэн турар эбит, тулатын анаарар, улуу дойду куйаара муҥутуур ыраахха ыҥыран нэлэһийэ көстөр, ат барахсан астына үөрэн эмискэччи иэйиилээхтик иэнигийэн дьырылаччы кистэтэлиир, онтон өрүтэ хололоон, арҕаһынан оонньоон тоҕо эрэ дьохсооттоон көрөр. Хайа бу тугуй? Ахтылҕаннаах аан ийэ дойдутун тоҕо атыҥырыах санаата кэлэрий? Хайдах хайдаҕый? Дьоно-сэргэтэ, кини билэр иччи оҥостубут киһилэрэ туохтан бачча айманнылар, ытыы-ытыы ыһыахтыы сылдьаллар, оһуокайдарын тойуга тоҕо ытыыр, суланар, муҥатыйар дуорааннаахтарый? Дойдум дьоно туох, бу туох буоллугут? Хайа, бу тугуй? Харах ыларын туххары эргиччи уу мэндээр буолан эрэрдии, Хантан тоҕо бу бачча үлүгэрдээх уу, ыар тыыннаах ыарахан, хара дьайдаахха дылы уу хантан кэлэрий? Харах уута халыйда дуу бачча үлүгэр, турар сирэ туой хайата тумул эрэ буолан туоххаһыйа чуҥкуйан турар. Ханналарый билигин ыһыахха мустубут дьонум, эргэм? Саалыыр буулуур эбэтэр андаатар диэн ат сылгы барахсан абатыттан күүһүн-уоҕун барытын мунньан бу үлүгэри үргүтүөх, ааҥнаан кэлбит алдьархайы барытын тоҕо сиэлийэх курдук күүскэ кистээри хоруйан иһэн эмискэ уһуктан кэллэ. Барыта орун оннугар. Күһүҥҥү ойуур аралыйа сандааран турар, адаҕата уһуллубатах баар. Арай дойдута, чугаһаабытын сибикитэ букатын илэ биллэр, кини сытарын курдук сытар эбит. Һуох ойон туруохха уонна һубу арҕаалаан эрэр күн утары эбии бара түһүөххэ. Дойдум, дойдум, дьонум, сэргэм, иччилэрим, киһилэр.